TMTV. Сәлем деп қол болғым сізге телеэкрандардан мен Рамин Шарафиев. Яқында болсаңыз құшақлашып та есәнләшір едік. Сіз білесіз ме құшақлашу күні барлығын? Шол оңайдан біз резидентларымыздың ни дәрежеде хисле болуын болмауларын ашықларға тырышырбыз. Құшақлашулар, мәхәббәт аңлашулар іші хисле дүнияға кіріп кеткенше, әйдегіз бұл атнаның аутсайдер белән дә хушлашып. Кімге сіздің иғтибар, жылық жетмегенін қазір ашықларбыз. Хөрмәтле тренерлар, барыгызны да управляющий үзендә көтә. Коллегалар, без һәр ел сайын турнир үткәрәбез. Бу юлы алтын сыбызгына кем җиңәр икән? Ярышта күрербез. Уңышлар сезгә. Матурларыны күп күзләдем, ишеттем назлы сүзләр. Алданган мин татлы хискә, ят булган сирле күзләр. Татлы гөлем син икән, назлы хисем син икән. Минем өчен яратылган сөйгән ярым син икән. Татлы гөлем син икән, назлы хисем син икән. Минем өчен яратылган сөйгән ярым син икән. Һәм узак күттерми премьерында каршы алыйық. Музыкаль бейлектә беренче тапкыр Иржан Бикшәнтәев «Матурым» деп аталған клипне бергәләп карайық. Тормышымның яме бар, сөйу болғанда. Сені ойлап ярсыдым, көңіл толғанда. Ғашық етті сөйгәнім, нұрлы көзләрім. Жанға да вайылмайып, әйткен сөзләрім. Тұрмышымның емі бар, сүйі болғанда. Сені ойлап ярсыдым, көңіл толғанда. Ғашық етті сөйгәнім, нұрлы көзләрім. Жанға да вайылмайып, әйткен сөзләрім. Матурым, тәмле сүзіңе ғашық болдым мен сенің сәңгір көзіңе. Матурым, нұрлы көзіңе. Матурым, тәмле сүзіңе ғашық болдым мен сенің. Сенің сәңгір көзіңе. Сиңа дейіп жүр язам, яратасыңа. Мен риза жаным дейіп, айталасыңа. Юрегім сені сүйіп, сүйіп қалдым дей. Янымда сен мәңгіге қаласыңа. Матурым, нұрлы көзіңе. Матурым, тәмлі сөзіңе. Ғашық болдым мен сені. Матурым, нұрлы көзіңе. Матурым, тәмлі сөзіңе. Ғашық болдым мен сенің. Сенің сәңгір көзіңе. Матурым, тәмлі сөзіңе. Ғашық болдым мен сенің сәңгір көзіңе. Матурым, нұрлы көзіңе. Матурым, тәмлі сөзіңе. Ғашық болдым мен сенің сәңгір көзіңе.
Қатлаулы балашақ аша узған Нәфқатин Латуллин кішкенеден үзіне қарата жылы мүнәсәбәтіне қадірлерге үйренген. Ол жылылыққа жылылық білен жауап қайтару яқлы. Бұл тұрмышта екі ешәмейбіз, шуңға бір-біріміздің қадірін біліп, ешәсе кейді дейді. Yalgızım ülkerem günlerini Kallarım işe gidip sorama Kallarım işe gidip sorama Bardır bit kurgen, bardır bit Yandırda susadan güllerini Bardır bit kurgen, bardır bit Yağmurda susalar güllerini Yoğaldım seyyüklük kışımlı Nişretim can tula sağışını Kallarım nişen dip sarama Kalların dişen dip sırama Bardır bit kurgenim, bardır bit Yalgızı ışıgen akkışlı Bardır bit kurgenim, bardır bit Yalgızı ışıgen akkışlı Qar bulut kapladı küklerini Kızganıp qarama küzüme Kızganıp qarama küzüme Bardır bit kürgenim, bardır bit Qaydısın jingelgen küklerini Bardır bit kürgenim, bardır bit Sen jingelgen küplerini Hallerin nişen dip sırrama Kalların nişen dip sırrama Bardır bit kurgenim, bardır bit Yandırda susadan güllerini Bardır bit kurgenim, bardır bit Yalgızı ışıgen akkışlı Bardır bit kurgenim, bardır bit Qoyğısın jingelgen küplerini Qoyğısın jingelgen küplerini Айгел Рахимова өзін керегінен артық эмоционал деп санайды. Оның темпераментін жырларында да тұйырға мүмкін. Хәр қыздарға қас болғанша, Айгелді мұңсу жырлар тыңлап көңілсізденіп алырға мүмкін. Хәм шонда оға дегіне қуаныш та оның көкінің жиденші қатына көтерірге мүмкін. Міне шонды екен біздің Айгеліміз. Не
яма, эске ятып карлар яна. Әйтерсіңлі, үнжесі бәлі. Бір емарлап қаратқаны, мәхәбәтіні оңлатқаны. Қарлар күргәш, қабат дірілі. Мәлі қабат қарлар яуа, қарлар яуа, қарлар яна. Кышлар иде тілегім. Қарлар яуа, қарлар яна. Қайнар ешім қарған дама. Тағын қышқа ялғыз көремін. Неше қабат қышқа көрем. Табылмауыны яқшы білі. Неге сүнмей, сүнмей ұшаныш. Қарларымы үрім тынам. Қарларымда сенің жыны. Тек қарларым менім юаны. Біздің Рустам эмоционал хисле кіші. Шуңа мен әзірек тұнышырақ болуға тырышам дей білдіре Лейла Ғалиева. Ол яратса, яратам дей, ашу келсе шунда оқ білдіре. Құшақлап алу, матур сөздер әйтуге де саран түгіл ол. Әмен есе келеп, жайлап ғайләне тиешілі олға салырға тырышам дей сөйледі ақылы Лейла. Күтәбіз Әғімірлер сезілмей өте Йүрекілеріні әрні түбітіп Кімнердір мәңгілікке кейті Йоқты дүнияларға бір туғаш Ешерге идің
танышы. Йокты дүнияларыдан әкен туйған. Ешет худай езділері толғанышы. Тәғдирілер язылғаны маңғайға. Ура бұты бұлмай язмышына. Бәхіт үшін жерге туғаны біз. Гүлге көмір үшін тұрмышына. Йоқты дүнияларға бір туғаш. Ешерге еді туйған үшін. Йоқты дүнияларыдан әкім туйған. Ешет құдай езілері тұлған үшін. Болысын бітмесін дүния мәшіқәті. Исен сау болғанда туғаннар. Ешәулернің шунда рәхәті. Йоқты дүнияларға бір туғаш. Ешерге еді туйған үшін. Алардан әкім туйған. Ешет құдай езілері тұлған үшін. Йоқты дүнияларға бір туғаш. Ешерге еді туйған үшін. Йоқты дүнияларадан әкім туйған. Ешет құдай езілері тұлған үшін. Йоқты дүнияларыдан әкім туйған. Ешет құдай езілері тұлған үшін. Мен өзім тыныш кіші деп сөз башлады көзәлім. Мен сені яратам матырым деп әйтірге де ерінмей. Тек тұрғанда құшақларға да мүмкін СМС-ті язалам. Анды иқтибар мұна сәбәтлеріне нығай тағына мен ақылса. Көңілге жылы рәхәт болып кеті. Салават мен ақарағанда да матыр сөзлеріні ешырақ айта. Мәхәббәті мейлім деп әр уақыт үндіші. Йоқларға ятқанда яйсәтін ортасында кенен уянып, яратам сені рәхмәт сеңа болғаны үшін деп әйтіп тақырға мүмкін. Шунда тағы да тәмләп тынышлап, ұйқыға кетесің дей бұртақлашты бәхетіне көзәлім. Я, егітлер, үрінәк алығыз! Юлы біз қарша қонға.
гәпләшеп икәү бергә чыгар без улы юлга. Куаныч сөенешләрдә барысы сиңа. Жаным, тылсым хискә күмәле, атадыр һәрбер таңым. Бәхетле йолдыз астында, атадыр һәрбер таңым. Зәйнәп Фархетдинова жылы сүзләр хисләрне кызганмаска өнди. Бигрәк тә балаларга карата. Үзенең бала чагы әнисеннән еракта Үзбәкстан якларында узганга, Зәйнәп ханым бала күңеленең ничек сагынганын яхшы белә. Шуңа күрә сабыйларыгызга ир егетме, кыз балама җитәрлек наз һәм мәхәббәт бирергә кирәк ди.
Сызлыйда күміл қойғыдан күйілерді Барысында ялық нешіп нешіклер түзіме кейірә Сен күңілге ғазилері бұлай екен бек сейірә Құшар бұлып тоқпағасын күңілі күңіл кәйі Әйтірсіңілі сен күбәлі тәмін сенің күл кәйі Үзілмәді сұлқыл қамат түзінді бәғір кәйі Ярымы ертті сөзілердің кетілімі бәғір кәйі Ярымы ертті сөзілердің кетілімі бәғір кәйі Раяз Фасықов бик хисле романтик кіші. Шуңа көрі матур сөздер айтырға, күтілмәген сюрпризлар ясарға ол хиште ерінмей. Қатын-қызыны кішілік қалындығы біләңіне ғажапләндіріп бола деген сөздеріне де Раяз дұрыс түгіл деп саны. Иң мұхиме иқтибар. Әм шынысы бик мұхим, яратып еген кішің білен бірге қушылғаш, иқтибар әм бөлеклер берден тоқтарға ярамей. Мәхәбәтіні, хистеріні әр шақ яңартып тұрға керек деп білдірді романтик жаршымыз. Шың бәлін ғашиғи тін Яннарымнан ұзған шағында Мен дүнияда ең бәхетлі кеші Сендай сүйген ярым барында Әйтірсің ле сандуғашның өзі Мұң тараты сенің дәшуі Сенің бәлін өткәресім кейлі Тұрмышымның қар бір мезгілі Шәшәк бәйләм нәрі бөләк етәм Исбат етіп сүйі білгесін Сен бет менім еркәм, сен бет менім Бүлішім әтеген көмішім Шәшәк бәйләм нәрі бөләк етәм Исбат етіп сүйі білгесін Сен бет менім еркәм, сен бет менім Үлішім әтеген күмәшім Пара құшлар көбік тату ешек Қарам еші кеші сөзіні Қалқып яңған елдізларға теңсен Айлы кешнің сихри көгінде Әйтерсің ле сандуғашның өзі Мұн тарата сенің дәшуі Белән өткәресім килә Тормышымның хар бір мезгілін Шәшәк бәйләмләрі бөләк етән Исбат етіп сүйі білгісін Син бет менім еркәм, син бет менім Үлішім әтеген көмішім Шәшәк бәйләмләрі бөләк етән Исбат етіп сүйі білгісін Сен бет менім еркәм, сен бет менім Үлішім әтеген көмішім Син бит менім еркәм, син бит менім Үлішім әтеген көмішім Шәшәк бәйләмләрі бөләк етәм Исбат етіп сүйі білгісін Син бит менім еркәм, син бит менім Үлішім әтеген көмішім Син бит менім еркәм, син бит менім Үлішім әтеген көмішім Син бит менім еркәм, син бит менім Үлішім әтеген көмішім
Мұңланып, хисәніп, женушілер үшілігінен дәкелі жеткен бізекен. Аңар сізге язының заманша, зауықлы, масштаблы тамашасы TMTV премиясын тапшыру тантанасы турында сөйлесім келе. Бұл пирамиды концерттар залында 23 март күні ұзашақ ол. Экстравагант образлар, ұнытылмастық шығышлар һәм күшлі алқышлар. Татар телеканалары арасында ең рейтингілі, ең популяр каналларының бірсі Татмус ТВ туғыры тамашашыларын грандиоз тамашаға дәшіп қала. Билетлар кассир.ру сайтында һәм пирамиды кассаларында. Білішмәр үшін телефон 297-43-77. Темабызға келгенде Рифат Зариповта ол яқтан бик тыйнақ. Хисләрне кышкырып әйтү яклы түгел ул. Ишрашкач убышып исәнләшүне дә өнәми ул. Әле авыл басы булганга булмады шит миңа кул кысышып кышаклашуны әле аңларга мөмкин. Гомумән ярату бик яшерен хис булырга тиештер дип белдерә. Сүзләре бар, уйламыш әйткән сүзләре бар. Уйлап, ләкин шынлап әйткән сүзеге, тешне кыса-кыса түзгәне бар. Күңел эретерлек сүзләре бар, ширдән терелтерлек сүзләре бар. Гомер буе йөрәк түрләрендә Мені кіші үшіне қорды. Тұр олы! Күңел әрі-тірілік сүзілері бар. Ширіден тіріл-тірілік сүзілері бар. Қымір бойы ерек түрлерінде Сақлап ері-тірілік сүзілері бар. Бұлым, сүйлешесі бар. Сәлем, әй, келем әлбәді. Әтей, мен бұлғын қайтып тұрмам. Оғы! Ят кешіні бір сөз өзейді. Әқуай шақта ауыр бір сөздәнді. Ешер ішін күшім дәрт бітті. Күңіл әрі-тірілік сөзілер бар. Туан күнің үсінен сізіні. Сізге барыс ішінде бей зұрақмәр. Сен қатырлейсен. Саклап йөретерлек сүзләре бар. Исәнмесез, хәйерле көн, эфирда мин Рифат Зарипов. Бүген олы хөрмәткә лайык укытучыбыз Шәмсия Вайсафиуллинның туган көне, юбилее. Сезне бүгінгі шошы матур юбилейгіз. Шын көңілден тәбірі кетебіз. Әрім әшісі дәй сөзілер бар. Балдай татлы тілі кішілер бар. Ойлар йылар басыр юғалмаған. Іс қалдырған ізешлер бар. Күңіл әрі-тірілік сөзілер бар. Ширден тіріл Сүзілер бар, ғымір бойы ерек түрлерінде Сақлап еріттірлік сүзілер бар Күңіл әріттірлік сүзілер бар Ширіден түріл
Филиз Кахировта Рифа Зариптан ирак китмеген. Ул шулай ук хисләргә саранрак. Гәрчә моның яхшы ук күренеш түгеллеген аңласа да. Мин сине яратам дип көттүребрәк әйтәбездер бер-беребезгә ди ул. Хисләреңне белдермәү әле алар юк дигән сүз түгел дип ассызыклады Татарстанның алтын тавышы. Нишләтим сон йөрәгемне, сине ярата инде. Янса яна, кисәк я, син дип жаната инде. Парашым, парашымны Улымый шулы күрми түзеп Яратасам да кебіктән Яратмыйсым да кебік Байшағында Акылымнан яздыра Ялындырып йөрүләре Йөрәгемне яндыра Шырды да, юатырмай
Хандуна Тимиргалиева исә яратам дип бары тик кешене белгәч якын айгач кына әйту яклы. Тормыш ныклап сынаган легендабыз шулай да бер-береңә кешешә җылы мөнәсәбәтләрне югалтмау яхшы дип әйтә. Зарын онтып бер мизгелге бер елыйсын киле койшақтан сабый булып сүйінесі киле әнкей сыйны Шесен киля кыйын шокта соманалар ой-ой ауырлар хасрат түшсе минем башкайыма түз бала жылытасын жаным туңандан бір қайтасы иде бала жаққа түшлерімден ғина бұлсаға қайты бұлмай ләкен өткенлерге Лидерлар билгеленді, хистер дүниясына әз болса да ашықлық кірттік. Бір атнаға хұшлашып тұрсақ тайыры. Нәқ бір атнадан музыкал бейкілікті көрішірбіз. Сіздіңден мен Рамиль Шарафиев едім. Чао, достлар!
Әгер тапшыруны қарамай қалған болсаң, YouTube-қа кір һәм біздің каналға языл.